toranyare gokorera abanto baito egasi. Intwe buna abarai Twabeire buna twabeire, lakini ntagete kobasaba, naende narorire gavana oito iga iga. Gavana ntagete kogosaba, ninchu tokore egasi amo nabarai aba bonsi. Nimaete twabeire buna twabeire, naende ntagete gotebia gavana, omonto oyo oikaransete aa okorokwa William Ruto, nimaete gwachire State House, gwaikaransire nere, oyo nomonto omuya. Nkogosaba ninchu tokore egasi nere, gose mbobe nakwanire? Tagocha tokore egasi amo? Tagocha tokore egasi amo? Naye osoro, ninchu tokore egasi amo na gavana. Kwaminyokirie omogavana oyo bobe pi, kwamogoirie omwana ominto. Kwamogoirie bobe Pi, koranche ninchu tobwaterane tokore egasi amo. Mbobe nakwanire, bache bakore egasi amo. Mbarenga bagoteba bache bakore egasi amo. Mbuya mono sana Mheshimiwa Rais, nilikuwa ninasema Mheshimiwa Simba Arati na Mheshimiwa Osoro waingie kwa kanisa waokoke, Mwenyezi Mungu anakaribia kukuja.